bwe tutambula ekyanewuunisanga nga percentage eya muzeeyi ejja waigulu kabiri eyaife eserebamu kyokka ng'owulira obululu bungi amaanyi gatandika okuggwa mpola nakobaide ebyo bibaawo ne muzeeyi bwe yayitayo nati yayita ate nakubitirawo amala olanga akalulu twaguma twabaawo twatambula naye nakoba Kyagulanyi onoba nakulumutira mulanzi kiyinza okutubeera ekizibu kyona ate ddukira ola ali muku olusekyulitere gyenaluvuga ono azira mu bwana yinki obaye katugume naye tugenda yawe bwe tutambula ojja okuwulira abaana bagemye bangi bagema abaana koba kibwekweta kizibu kansabe Katonda ambe mukakungu tonsigale nga nkaaliwo oba atandisa okulingiza mu Katonda wo olwo tandisa olingiza mu Katonda oide basiba abaana iwe awo wona tiwafunako ku kizibu kyakugemamu okuba akusibe Katonda yanamba ngero omutendereza oide ebintu ebyo nze nja mu politics tera n'okikoba abavubuka banange tibojja mu politics jangwa osuubira mu obuzibu n'ekisano aye kiba kirungi wasinga kufuna mu isano so banange abandi bo aweerayo wajja okwesanga mu kuweerayo okwenyo afunire mu obuzibu kyaleka kumwamba then ate ojja okubona munayimwe gwo muli kulwanirira nga ye kabiri iwe bakutaireyo we bagema naye asulayo olala bw'aba asuzeeyo yavaayo ebimu aho n'atandika okwidanga nekengera nakuba bintu bino biyinza n'obutantwala mu maiso naira mukyali naseetolinga engala birimu bwenkola ebyange ntayo omugulu bwenkola ebyange isira eno naalita kukukola buti aho tukwenda tujegale ova otyawo muno anti olwo ni bwendituuka kati ntuuka bwe ndida naigumira bulungi ku kyalo ndini kuliko abakulembeze abaliko ku kyalo niwakanga bwe nkobye muzeeyi yali musaada mukulembeze kyatulondoola muganda wange nga kansala ku Igombolola yandyamya yankoma alyayo muno olikuwaba ebintu ebyo oli kumaliramu ebiseera bikutwalawa omwalwanirira omusaada mujja kubita kyade soko simba kati muganda yali wa kibina ki weni ale tuje maiso namu yayogera bingi olikoba kyekituufu kyene ndikwenda okyuse patoide tuwerekezemu enyalemu meeting yaife yasooka yo yasasitwaikania mwali wabiri mwenka ababiri bati waira wakuta omusaada muganda ngono babaire ki mbera ati nakoba oyo ebintu byalimu oyo baamala okumukola ki okumuwunza tabanga Uganda jeja nasigala nga kalimu opposition yange mba mu opposition omusaada oyo yanemeraku by then muzeeyi yali akaaliwo muganda oyo yakolemeraku yanemeraku njokola nti meeting yali yababiri yafuuka ey'abasatu muzeeyi olwaigyemu wetutyama ni muzeeyi yayogera ebigambo bingi yandaga gavumenti daidye nga abaamu yandaga ebiseera byemaze ku ntebe ey'enyalemu yandaga ebiseera edindidire byedamalaku ng'ojja okola oti gavumenti ewangaire emyaka 3 ena keti yali yamini neyomunani nayagana muku yali wa myezi emeka myezi eriyo binayisa yes yali wa myezi kale mugetiza buli kimu kumwakanya gavumenti IBM nakuboke ndakuba wansa ati atesenda tefula najezera nakalamirira
natandika okuba tooki mu bigambo bye bankobi